nupi mata thok hindaba yadabani ima isai thok nazai burogi umang khosakta magi khongloi oina tungin lakragi namawais imana nang butin nupi oibigi dharma nga nupi oibi ai khoidi awa nuai animakta mangroibigi loina adu nakoina sakraba tungda aina kamdam ko ai isagidamag kanjawugi wata nakoini mawsaro pula sakrutum kainano nanim hanumilay manjalbi ay ditangdapang iku'y bungo hindi na mayatang hindi ko wakat pihaw ko chumdaba wayal tawdang